ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, боху, ша бина болу хьехам шен къомо тӀе ца лаьцча, уьш шайна дуьхьал бевлча, шайн ширкаллехь уьш совца ца севцча. Ша дӀакъаьста тӀаккха шух а, хӀунда аьлча шу ширк деш долу мушрик нах долу дела, шух а дӀакъаьстча, иштта аш ширк деш долу и шу цӀуй дарий, цу цӀуйх а, цу шу делох а дӀакъаьстча. Кхайкхар иза Ӏибадат ду боху. Аьлча нагахь санна хьо АллахӀе кхойкхуш валахьа, хьо АллахӀан Ӏибадат деш хуьлу, амма хьо АллахӀ воцуш кхечуьнга кхойкхуш валахь, хуьлийла иза цӀу, хуьлийла иза малик, хуьлийла иза вали, хуьлийла уьш эвлаяаш, хуьлийла уьш я пайхамарш, хьо нагахь санна АллахӀ воцуш цаьрга кхойкхуш валахьа, хьо царна Ӏибадат деш хуьлу. Ткъа Ӏибадат АллахӀан бен дан мегаш дац, кхечанхьа Дала ма-аллара: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», ша кхоьллина ма дац я джиннаш а, я адамаш а шена Ӏибадат данне бен аьлла. ТӀаккха юха а вай элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الدعاء هو العبادة», ткъа кхайкхар иза Ӏибадат ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀе бен кхайкха мегаш ца хилар. ТӀаккха хӀун меттахь боху ИбрахӀим цундела: «وأدعو ربي», иштта ша кхойкху шен Деле. Аьлча шен Делеге бен ша цхьаьллиг цхьаьнга кхойкхур дац, доьхур дац. «عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا». Иштта ша цкъа а хир ма вац декъаза шен Деле кхайкхарехь. Аьлча шен Деле ша кхайкхича, шен Дала даиманна шена жоп лур ма ду, цкъаьллиг цкъа жоп ца луш ша цо дӀатосур ма вац боху. ИбрахӀим вара, Ӏалайхиссалам, даиманна доьхуш Делегара гечдар шен дена ша вехаш мел ву. «فلما مات على الشرك وتبين إبراهيم ذلك», амма и шен да велча, ширкан тӀехь Делаца накъост веш велча, хӀокху аято хӀун гойту хьуна аьлча, ИбрахӀим вара шен дена гечдар доьхуш. Амма шена билгалдаьллачул тӀаьхьа шен да ширкалли тӀехь велли, иза сецира гечдар дехар. Иза сецира. Цо хӀун гойту тӀаккха? Гечдар деха мегаш ца хилар ширкан тӀехь велла волу стагана. Эцу кепара стагга гергара, цуьнца долу гергарло дӀахадо дезаш хилар, иза ширк леладеш валахь. Цуьнца гергарло хила йиш яц, эцу кепара муртад стагца а гергарло хила йиш йолуш дац. Муртад стаг иза мушрикалла а боьха ву. ХӀунда аьлча мушрик-м ша шен ширк деш ву бохуш ву, ткъа муртад а цкъа бусалба а хилла, юха дин чуьра араваьлла ву. Иза цулла а чӀогӀа боьха ву. Цуьнга мушрикега дала мегачулла а салам дала мегар дац, куьг дала а мегар дац, я мушрикица леладо йиш йолчулла а гергарло лела мегар дац муртадица. Муртадица гуттар а чӀогӀа ша дерриге а цӀена дӀахадийна хила дезаш ду, цхьаллиг цхьа шехке йоцуш. Нагахь санна стагга ширк деш веллехьа, я доккха керстаналлехь веллехьа, я доккха ширкаллехь веллехьа, цунна гечдар деха а ца мега, цунна доӀа ламаз да а ца мега, цунна марчо хьарчо а ца мега, я и бусалбанийн кешнашка дӀаволла а ца мега. Нагахь санна иза Делаца накъост веш хиллехь, цу тӀехь веллехь. Эцу кепара муртад стаг, нагахь санна иза шен динах вуху а ваьлла, цу тӀехь велли иза. Цунна Дала гечдойла ала а мегар дац, цаьрга салам дала а мегар дац, деллаг схьаэца а мегар дац. Цул совнаха уьш белча, я лийчо, я доӀа ламаз дан, я бусалбанийн кешнашка дӀабохка а мегар дац. Марчо хьарчо а мегар дац, хӀунда аьлча уьш ша муртад нах, уьш ша тӀаккха Делан динах дӀабевлла болу нах бу. Ткъа муртад хуьлар, хуьлуш долу бахьанашах цхьа бахьана иза вай хьалха ма-дийццара, керстанахана гӀо дар ду, керстанахана балха вахар ду, бусалба дин дӀадоккхуш, керстан дӀахӀоттош гӀо деш тӀехь. ХӀинца цхьаволчо ала там бу, ша моц бусалба дин дӀадоккхуш, я керстанахана гӀо деш аьлла, ша балахь валахь. Дера ву хӀунда аьлча, керстанах даиманна шайн хьукмаш дӀахӀиттош, шайн кхелаш дӀахӀиттош, шаьш бохучу кепаре бен вайна юкъадоьлла долу хӀума дӀанисдойтуш боцуш бу. ХӀара хьукум ду шуна, хӀокхунца даха, хӀокхунца шайна юкъахӀоьттина, юкъадоьлла долу хӀума къасте аьлла. Цу кепара керстанаха стаг чу а вуллу, тӀаккха гӀуда а туху, тӀаккха кхидолу хӀума а до, шайн хьукмийций, шарӀийца ца до цара. Цундела шарӀ дӀадаьккхина хуьлу цара тӀаккха. Амма нагахь санна хьо царна гӀо деш валахьа, царна балха вахана валахьа, хьо тӀаккха хуьлу и шарӀ дӀадоккхучарна гӀо деш а, шайн керста тӀагӀут, шайн керста хьукам дӀахӀотточарна гӀо деш а. Цу кепара и стаг ша хиллехь а бусалба, иза дин чуьра араволу, ткъа дин чуьра араваьлларг иза муртад хуьлу. Аьлчи ارتد عن دينه, аьлчи шен динах дӀахеда иза. Цундела ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, сеца шен дена гечдар дехарах, шена билгалдаьллачул тӀаьхьа и шен да ширкан тӀехь велли. ХӀай шен Дела, шен да шена тӀевиъна, ша хӀинца муьтӀахь хир вара аьлла, ша кӀелхьарваккха Ӏазабах аьлла. ХӀинца шена гӀо дехьа боху ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Деле, шен ден хьокъехь. Иза хьалаьцна цуьнан да жоьжахати чу кхуссуш хир ву доцца аьлча. Аьлчи цуьнан да жоьжахати чу кхуссур ву, ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, цигахь Дала жоп лур дац цо дина долу доӀанна. ХӀунда? Цуьнан да АллахӀца накъост веш, АллахӀца ширк деш велла дела. Цуьнах тоба а ца деш, дохковаха ца волуш. Цундела, «ولم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا», боху Дала. Эхарт дийнахь шайна Ӏазаб гича, дуьллун долу иймано цуьнах бала пайда бац боху Дала. Ийман ша валле дилла деза, тоба а ша валле дан деза, дохковаха ша валле вала веза боху Дала. Цхьа ши стаг хилла вай Дала мукъ лахь, цу тӀе кхочур ду. И цхьаъ ахьа нагахь санна Дела цхьаъ вар доху ца дахь, ша хьуна гӀо дийр дац аьлла, цо цунна гӀо ца деш, дех дийцар ду иза, цо цунна гӀо ца деш, мацалла валийтина-кх цо. Дела цхьаъ вар доху дахь, тӀаккха ша хьуна гӀо дийр ду, яа мала лур ю, болх лур бу. Амма Дела цхьаъ вар ахь доху ца дахь, ша хьо мацалла валийтур ву аьлла, вукхо и Дела цхьаъ вар доху ца деш, мацалла велла иза. Юха а велча, и ялсамане вахана. ТӀаккха цо боху: «إني كان لي قرين», аяташ ду уьш. Баккъалла шен цхьа доттагӀа вара боху цо. Цхьа накъост вара, шена вевзаш. «يقول أإذا متنا وكنا ترابا أإنا لمدينون», цо олура, вай дала а делла, дохка а делла, дӀадевлча юха вай денлур ду, олура цо соьга, хьо иштта мел ву тешаш, хьо вала а велла, вахка а велла, дӀаваьлча, хьо денвийр ву аьлла Дала, хьо иштта тешаш мел ву, ша хьуна гӀо дийр дац, олура цо соьга. Тхо дала а делла, дохка а делла, дӀа а девлла, хӀинца тхо денделла, со сан ялсаманан чохь а ву. ТӀаккха боху цо: «فهل أنتم مطلعون», шу шеца а хьаладовлий аьлла цо, аьлча шеца а. Цунна лиъна и тагга. Эхарт дийнахь хьалагӀиттор дац, делча шадерриге дӀадолу бохуш хилла волу и стаг вуй, и тагга лиъна-кх цунна. ХӀунда аьлча ша хьалагӀаьттийний, Дала шена ялсамане еллий, Дала ша цхьаъ веш цу тӀехь чекхваларна шена ялсамане еллий хаийта. «فأطلع فرآه في سواء الجحيم». ТӀаккха иза боху Дала Къуръан чохь. Цунна гира иза жоьжахатин юккъехь вогуш. ТӀаккха боху цо цигахь: «تالله إن كدت لتردين». Цу Делора боху цо, хьайга ваккхавеллехьара со галвоккхуш ма вара ахь. Хьайн дуьненан даьхни бахьанехь со галвоккхуш ма вара ахь. И хьайн яам, и хьайн даал-малар тӀедохар, и хьайн болх бахьанехь со галвоккхуш ма вара ахьа. «ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين». Цу Делан къинхетам, цу Делан ниӀмат соьх ца хиллехьара, хьо санна жоьжахати чохь вогуш хир ма вара со, боху цо. Амма Дала шех ниӀмат делла, шена къинхетам бина, хьоьций воцуша, Дала шена ниӀмат делла, ша цхьаъ вар тӀехь гӀарчӀ а чекхвалийтар бахьана долуш, шена ялсамане елла, хьуна санна жоьжахати йоцуш, боху. Цо гойту аьлча, дуьнен чохь уггар доккха ниӀмат иза дарж дац, даьхни дац, доьзал бац. Уггар доккха ниӀмат АллахӀа луш долу адаманна, и цо лахь, иза ду хьо нийса некъа тӀехь хилар. Хаийла хӀоранна баккъалла а, АллахӀ воккха вуй. АллахӀан бӀаьрса, АллахӀан гар иза доккха дуй. АллахӀан хазар и доккха дуй. АллахӀан Ӏилма и доккха дуй, и шадерриге доза доцуш дуй, дӀахоийла хӀоранна. ХӀоранна дӀахоийла АллахӀ воккха вуй, цуьнан ойла йойла цара. ХӀоранна дӀахоийла ша АллахӀан кхелах вер воций. Нухь-пайхамар ма боху сурат Нухь чохь, цигахь пхи стаг ма хиллий церан дика гергара, Делан гергара пхи стаг хилла, Ваддун, Суваун, ЯгӀус, ЯӀукъ, Насра бохуш. Эцу пхи стаганна тӀаьхьа чурташ дина, церах тера сурташ дина, царна Ӏибадат деш хилла уьш, цаьрга кхойкхуш, цаьрга доьхуш. Царна чу хуьлуний шаьш ша Далла тӀе доьлху бохуш. Таханлерчу дийнахь дерг ду иза. Таханлерчу дийнахь дерг ду иза, дика нах бу олий, уьш дика нах хила йиш йолуш бу, уьш дика нах хила йиш йолуш бу. Амма Цаьрга деха мегаш дац, и таг мел дика хилла хиларха, и таг мел чӀогӀа Делан авлияъ хилла хиларха, Делан вели хилла хиларха, цуьнга деха йиш йолуш дац, иза Делаца накъост вар ду. ТӀулгехьий, дечкехьий шайна и цӀуй бой, Делан вай. И цӀуй бой, царна Ӏибадат деш хилла цара. Цаьрга Ӏибадат хӀун ду? Кхойкхуш, доьхуш, тӀетовжуш. ХӀай хьенех, суна Деле гӀо де ала, хӀай хьенех, суна беркат хилийта ала, хӀай хьенех, суна доьзалхо ло ала. И ша дерриге аша лелош дерг ширк ду, и ма леладе аьлла баьхкина бу царна пайхамарш. ХӀинца цхьаволчо олу, ахь масала хӀунда кхойкху эвлаяашка аьлча, царна чухула Далла тӀе доьлху тхо аьлла. Цаьрга кхайкха мегаш ду, Къуръан чохь дуьйцуш ерш тӀулгаш ю, дечкаш ю, цӀуйш ю олу. Цунна жоп муха ду аьлча, Дала ма боху: «Ва ла тадӀу маӀаллахӀи ахьада». Ахь кхойкху ма кхойкхийла АллахӀаца цхьаьнгге а. Эццахь ахьада бохуш долу дашан чу Ӏеламчу наха Дала мел кхоьллина йолу хӀума йоьду боху, чохь са долу а, доцу а, адамаш а, джиннаш а, пайхамарш а, маликаш а, авлияаш а, вуьшта болу муьлхха нах а. Аьлчи, ахьада бохуш долчу дашанна, Къуръанан аятан чохь долу, ахьада бохуш долчу дашан чу АллахӀ Дала кхоьллина йолу массо а хӀума йоьдуш ю цу чу. Цундела боху Дала, ахь ма кхойкхийла шена гергахь цхьаьллиг цхьаьнга а, я пайхамаршка а, я маликашка а, я авлияашка а, я джиннашка а. Ша воцчуьнга ахь цхьаьллиг цхьаьнга ма кхойкхийла. Ша воцчуьнга ахь цхьаьллиг цхьаьнга ма доьхийла. Ша воцчун хьо цхьаьллиг цхьаьнна тӀе ма товжийла. Ша воцчуьнца ахь цхьаьллиг цхьаьнца дуй ма боийла. Ша воцчун ахь цхьаьллиг цхьаьнна хьукум ма леладойла. Нагахь санна ахь и дахь, тӀаккха хьо дин чуьра ара волуш ву. Цундела оццул чӀогӀа ирча хӀумаш ду уьш. Баккъала ИбрахӀим ва ма вара хьалхаваьлла имам. Делан дуьхьа ва ма везара АллахӀ цхьаъ веш волуш, ва ма вацара иза ширк дечарах, боху Дала. Даиман чӀогӀа хьасто ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ширк дечарах ца хилар, Дала иштта хьасто иза. Шакиран ли анӀумихӀ, вара иза даиман баркалле шен Дална. ИджтабахӀу, ша хаьржира иза. Ва хӀадахӀу, ша нисвира иза, ила сиратӀин мустакъим, шен нийса некъа тӀе. Ва атайнахӀу фид-дунья хьасана, ша делира цунна дуьнен чохь диканиг а, ва иннахӀу фил ахирати ламинас салихьин, иштта эхарт дийнахь баккъала а ва ма ву дикачу нахах цхьаъ. ХӀунда? Ша ва ма везара цо цхьаъ вина дера, шеца накъост цо ца вина дера. Окху аяташ массара а хӀун гойту хьуна аьлча, юха а олу вай, ва ма везара АллахӀ цхьаъ ван везаш хилар. Ва ма везара. Кхо хӀун гойту хьуна аьлча, тӀаьххьара вай дӀадоьрзуьйтуш олу, эцу хӀуманах дӀахада веза. И хӀуманаш даккхий дац уьш, хала дац уьш. Нисса хьайн цхьана АллахӀе кхайкхахь, нисса хьайн цхьана АллахӀе дехахь, нисса хьайн цхьана АллахӀана тӀетовжахь, нисса хьайн АллахӀца дуй баахь, нисса хьайн АллахӀан хьукум леладехьа, ма де гӀо керста нахана, ма хилахь царна муьтӀахь. Ма де гӀо царна шайн керста дин дӀахӀоттош, шайн керста хьукум дӀахӀоттош. Ахь хьо бусалба ву ца бахь, тӀаккха хьайн бусалба дин дӀахӀоттаде, хьайн бусалба дина гӀо де. Нисса хьайн АллахӀе кхайкха, хьайн АллахӀе деха, хьайн АллахӀана тӀетовжа, хьайн АллахӀца дуй баа, хьоьгара кхин доьхуш хӀумма а дац, хьоьга кхин бохуш хӀумма а дац. Хьоьга болх бе а ца боху. Хьоьга цхьа ахчанаш хьада а ца боху. Хьоьга дуьненан хӀума а ца доьху. Хьоьга хьо нисло боху, хьо эхарт дийнахь декъала хилархьама. Хьайна дика де боху хьоьга. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна.